Om Swastiastu. Mawali malih ring pepelajahan basa Bali rahina sane mangkin, sareng titiang Ida Ayu Puti Yulianti. Materi sane jagi kabaktayang inggih punika puisi Bali Purwa kelas 11. Tetujon pepelajahan atau tujuan pembelajaran materi ini yaitu menganalisis dan mengaplikasikan teks puisi Bali tradisional atau sekar alit, yaitu berupa Pupuh Durma, Sinom, dan Semarandana, kemudian Sekar Madya dan Geguritan yang beraksara Bali dan berhuruf Latin, serta memproduksi satu bait Pupuh Durma dengan tema tertentu. Puisi Bali Purwa. Puisi Bali Purwa utawi puisi Bali tradisional sios ring puisi Bali modern sane prasida kapanggihin sakadi mangkin. Puisi-puisi Bali Purwa ketah mawasta tembang tur madue uger-uger sasuratanipun. Wenten petang soroh wangun tembang pinaka puisi Bali Purwa, inggih punika gegendingan utawi sekar are, sekar macepat utawi sekar alit, sekar madya utawi kidung, miwah sekar agung utawi kekawin. Ya. Jadi puisi Bali Purwa atau puisi Bali tradisional ini berbeda dengan puisi modern yang sering kita temukan di masyarakat. Puisi Bali Purwa ini biasanya sering disebut dengan tembang ataupun sekar, ya, yang memiliki peraturan atau aturan-aturan dalam penulisannya. Dibagi menjadi empat, yaitu gegendingan atau sekar are, sekar alit, sekar madya, dan sekar agung. Sekar are. Nenten madue uger-uger pastika sakadi wangun tembang siosan. Biasane kaanggen nyirepang anak alit utawi ngapul-ngapulang anak alit yeningipun sedek ngambek muah kaanggen ri sedek paplalianan. Ya. Jadi sekar are ini tidak memiliki dia aturan yang pasti. Biasanya digunakan untuk menidurkan anak-anak atau pada saat bermain, anak-anak bermain. Sekar are kapalih dados tiga, wenten gending rare, gending janger, muah gending samyang. Jadi sekar are ini dibagi menjadi tiga, yaitu wenten gending rare, upaminyane Juru Pencar, Jenggot Uban, Made Cenik, Mati Delod Asih, dan lain sebagainya. Gending jejangeran upaminyane Putri Ayu, Siap Sangkur, Menjangeran, miwah sane. Kemudian gending samyang upaminyane Puspa Panganjali, Kukus Arum, Suaran Kembang, miwah sane lianan. Sane kaping kalih, sekar alit utawi pupuh. Sekar alit kawangun tur kaiket antuk uger-uger padalingsa. Padalingsa mateges kecap wanda miwah wangun suara ring panguntat soang-soang carik miwah akeh carik sajeroning apada. Uger-uger kecap wanda sajeroning soang-soang carik kabaos guru wilangan utawi pada. Uger-uger wangun suara sajeroning soang-soang carik kabaos guru dingdong utawi lingsa. Lan uger-uger katah carik sajeroning soang-soang pada kabaos guru gatra. Majeng ring sang maprakarsa mlajah nyurat lan nembangang sekar alit, mangda pastika uning uger-ugere puniki, mangda tembangang sane karipta utawi katembangin patut lan becik. Ya, oleh aturan yang namanya padalingsa. Padalingsa itu berarti jumlah suku kata dalam setiap baris dan vokal akhir pada tiap-tiap baris dalam satu bait. Jumlah suku kata dalam tiap-tiap baris itu disebut dengan guru wilangan atau pada. Kemudian, huruf vokal akhir pada tiap-tiap baris itu namanya guru dingdong atau lingsa. Dan kemudian, banyaknya baris dalam satu bait, itu pada nika bait maksudnya ya, disebut dengan guru gatra. Nglantur sané mangkin ring pahan sané kaping tiga, inggih punika sekar madya utawi kidung. Sekar madya kabanda antuk uger-uger wanda miwah labah suara ring panguntating pamada. Napi mawanan kabaos sekar madya? Riantukan tembangé puniki wénten ring pantaraning sekar alit miwah sekar agung. Upaminyané Kidung Kawitan Wargasari, Kidung Wargasari miwah Kidung Malat. Jadi, sekar madya ini dia itu diikat oleh aturan yang namanya wanda dan labuh suara pada setiap akhir dari sebuah atau satu bait dari kidung tersebut. Apa yang menyebabkan kenapa disebut dengan sekar madya? Karena tembang ini itu ada di antara sekar alit dan sekar agung. Contohnya ada Kidung Kawitan Wargasari, Kidung Wargasari, dan Kidung Malat. Salanturnyané inggih punika sekar agung utawi wirama. Sekar agung utawi wirama inggih punika tembang sané kabanda antuk uger-uger, guru, lagu, wreta, matra, miwah gana. Upaminé wénten wirama Mandamalon, wirama Swandewi, lan wirama Soncaya. Jadi, sekar agung atau wirama ini adalah tembang yang diikat oleh aturan yang namanya, ada namanya guru, lagu, wreta, matra, miwah gana. Nah, itu contohnya ada wirama Mandamalon, wirama Swandewi, dan wirama Sronce. Jadi yang lebih spesifik dibahas di kelas 11 itu adalah mengenai sekar alit, yaitu pupuh, dan sekar madya. Ya. Jadi untuk pupuh nika tembang macepat taler kawastanin sekar alit, tembang alit utawi tembang sinom pangkur. Sekar alit tembang macepat akéhnyané wénten 10 soroh, ya. Jadi tembang macepat itu juga disebut sebagai sekar alit, tembang alit, atau tembang sinom pangkur, di mana sekar alit atau tembang macepat ini ada 10 jenis yang biasanya disingkat dengan SMPGD 2. S-nya ada dua, yaitu pupuh sinom dan pupuh semaragana. M-nya ada dua, yaitu mijil dan maskumambang. P-nya juga ada dua, yaitu pangkur dan pucung. G-nya juga ada dua, yaitu ginada dan ginanti. Dan D juga ada dua, yaitu durma dan dandanggula. Tembang macepat punika sajeroning kasusastraan prasida kaanggén ngwangun geguritan. Jadi, tembang macepat ini dalam kesusastraan itu dipakai untuk membangun sebuah geguritan. Makanya sudah saya jelaskan tadi, geguritan itu yaitu kumpulan dari beberapa pupuh yang membentuk sebuah cerita. Ya. Contoh dari geguritan inggih punika wénten kekawian utawi karangan sané kawangun antuk tembang macepat, yaitu geguritan Sampik ing Paé nganggén tembang macepat campuran olih Ida Ketut Sari. Jadi ini pengarangnya. Kemudian geguritan Jayaprana nganggén tembang macepat Ginada Kewanten olih I Ketut Putra. Geguritan Basur nganggén tembang Ginada Kemanten olih Ki Dalang Tangsup. Kemudian geguritan Sugita miwah Subudi nganggén tembang macepat campuran olih Ida Bagus Ketut Jelantik. Geguritan Tamtam nganggén tembang macepat campuran olih I Ketut Sangging miwah sané. Ya, jadi itu contoh-contoh dari geguritan beserta pengarangnya bisa dicatat nanti. Salanturipun mangda élahan antuk nampénin ring sor puniki pada lingsa. Oke, jadi selanjutnya adalah supaya gampang untuk menerima apa itu pada lingsa, maka berikut contoh dari pada lingsa. Ya, nomor 1 ada nama pupuhnya itu Maskumambang. Guru gatra. Yang dinamakan guru gatra itu adalah jumlah baris dalam satu bait. Jadi, Maskumambang guru gatranya itu ada lima. Kemudian pada lingsanya ada 4A, 8I, 6A, 8I, 8A. Ya. Kemudian pupuh pucung, guru gatranya enam. 6, pada lingsirnya 4U, 8U, 6A, 8I, 4U, dan 8A. Ketiga, pupuh mijil, nika guru gatranya juga 6. Pada lingsirnya 3U, 7I, 6O, 10E, 10I, 6I, dan 8U. Terakhir, wénten pupuh ginanti, guru gatranya 6. Pada lingsirnya 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, dan 8. Nah, niki wénten contohnyané pupuh Mas Kumambang. Niki yéning cingak guru gatra atau jumlah baris dalam satu baitnya ini ada 1, 2, 3, 4, 5. Maka guru gatranya wénten 5. Nggih. Kemudian baris pertama utawi carik kapertama niki Mas Kumambang, Mas Kumambang. Berarti nika wénten 4A. Kumambang anggén ngastuti, kumambang anggén ngastuti nika wénten 8I. Kemudian carik kaping tiga ring buk padan Ida 6A, Ida Sang Hyang Wagiswari 8I, mapinunas karahayuan nika 8A. Nah, jadi nika pada lingsirnya nggih wénten Mas Kumambang 4A, kumambang anggén ngastuti 8I, ring buk padan Ida 6A, Ida Sang Hyang Wagiswari 8I, mapinunas karahayuan 8A. Inggih nglantur ring sekar madya utawi kidung. Kidung utawi tembang tengahan utawi sekar madya punika taler marupa kekawian utawi karangan sané kawangun antuk sekar madya, makadi Kidung Tantri, Kidung Sri Tanjung, miwah sané lianan. Kidung punika yéning tetesin malih wénten sané marupa kidung sané nganggé tembang macepat, basa sané kaanggén marupa basa tengahan. Sakéwanten kawangun antuk tembang macepat, makadi Kidung Ranggalawe, Kidung Sri Tanjung, Kidung Pamancangah Dalem, Kidung Ahmad Muhammad, Kidung Kaki Tua miwah sané lianan. Naler wénten kidung sané nganggén kidung sujati, makadi Malat, Wargasari, Alis-alis Ijo, Tantri miwah sané lianan. Kidung tersebut jika dilihat itu ada dua juga. Yang pertama, kidung yang memakai tembang macepat. Biasanya bahasa yang dipakai itu berupa bahasa tengahan, tetapi dibentuk oleh tembang macepat. Itu contohnya ada Kidung Ranggalawe, Kidung Sri Tanjung, Pamancangah Dalem, Ahmad Muhammad, Kaki Tua, dan lain sebagainya. Sedangkan yang kedua ada kidung yang memakai kidung sujati atau kidung yang sebenarnya. Itu contohnya ada Malat, Wargasari, Alis-alis Ijo, Tantri, dan lain sebagainya. Inggih wantah asapunika sané prasida aturang titiang. Matur suksma. Om Santi.